إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seki nou koumanse azordi, inshallah, ser frer, demin, inshallah, nou pou kontign li. E touzour, mo prezant mo exkiz pou yer, etan done ki se parmi bann sirkonstans ki vini andeor nou kontrol. Mo koumans pou azordi par enn hadith. Inshallah, atraver hadith la, nou fini kone lor ki pwin nou pe vini. Me selman, kan nou pou get li, nou pou trouv se bann sirkonstans lavi. Kone enn dimoun lor later, li pa kapav viv personel. Mo pa bizin personn, mwa. Be demin mo mor, kisannla ki pou donn mwa ghusl? Mo pa bizin personn. Demin mo mor, kisannla pou donn zepol dan mo janaza? Mo pa bizin personn. Demin mo mor, kisannla ki pou vinn fer namaz janaza pou mwa? Mo pa bizin personn. Mo viv personel. Din Islam pa'nn montre nou sa. Se pou sa, kan nou get par exanp konsernan swalat, konsernan namaz, kifer dir nou vinn fer namaz an jamaat? Nou pran li lor Jouma. Nou sirkonstans, nou kiltir inn fini vinn koumsa, sak masjid fer so Jouma. Ofet, dan lalwa din, nou kone kouma li ti bizin ete, sak plas ena bann ti masjid la, kouma nou ena isi la. Me selman pou Jouma, tou ferme, enn sel masjid ouver. Tou dimoun konsantre dan sa plas la. Lerla enn sel mesaz pase. Koumsa li ete. Sak landrwa ena zot ti masjid, zot fer zot sink namaz. Me selman pou Jouma, tou ferme. Tou al dan enn sel. Kifer? Parski sa kestion ki nou dir de fraternite la, li bizin la, li bizin vivan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, dan lepok Bani Israil, e sa, souvan ena bann hadith ki vini rakont nou bann etap de bann dan zot lavi, ti ena enn personn ki ti bizin 1000 dinar. 1000 dinar. Li demande, "Kisannla ki pou pret mwa 1000 dinar?" Bann la pa reponn. Li dir li dan lebezwin. Enn personn dir li, "Ok, mo dispoze pret twa." Li dir li, "Me selman, kisannla to temwin, to shahid?" Li dir li, "Allah mo temwin." Lot la res trankil. Li dir li, "Kisannla to garan, to wakil? Vedir si mo pa trouv twa, mo al koz ar li, mo dir li kouma to ti pran kas, kisannla, kisannla?" Fer diferans ant enn temwin avek enn garan. Enn la se shahid, enn temwin, lot la se enn wakil. Enn temwin, linn temwagn sa li, tranzaksion la. Kan enn wakil, vedir nou al get li. E, ti pran kas, be to enn wakil ladan. Lerla si inn arive sa dimoun ki dwa la desede, wakil la gagn drwa pran zakat, li ranbours selwi ki ti pret kas la. Fer diferans ant enn wakil, enn garan ek enn temwin. Li dir li, "Kisannla to wakil?" Li dir li, "Allah." Lot la res trankil, li tir so 1000 dinar, li donn li. Li kit landrwa, li ale. Parski li pa ti pe res la, li. Letan inn ariv lezour, ler pou li retourn sa kas la, pena okenn bato ki pe pase. Pena okenn bato. Li dir, "O Allah, to kone mo ti pran kas prete avek intel. Kan li ti demann mwa temwin, mo'nn dir li mo pran twa kom temwin. Li'nn satisfe avek sa temwin la. Kan mo'nn demann mwa konsernan garan, mo'nn dir li twa, li'nn satisfe avek twa. O Allah, inn ariv ler pou mo rann li so kas." Ser frer, li pran kas la, li met dan enn dibwa, li larg sa dan larivier. Li desann. Dimoun ki ti pret kas la, zis dan sa ler la, Allah subhanahu wa ta'ala met dan li, al get kot larivier, atansion, ena bato pe vini, pe amenn to kas. Dibwa la vinn kot li, li get ladan, li tir so kas. Pa terminn la, la. Apre kelke tan, letan enn bato vini, dimoun la vini, li aster. Li dir li koumsa, "Mo'nn amenn to kas." Li dir li, "Kan ti ariv ler pou to retourn mwa mo kas, to ti met kas dan dibwa, Li dir li, wi. Li dir, be mo'nn fini gagn mo kas alor. Enn hadith ki trouv dan Sahih Bukhari. De la, ki nou konpran lor nou size, se sa ki nou apel pran kas prete. Lor la ki nou pou vini la. Ena pinision kabar lor la, wi, ser frer, ena pinision kabar lor la. Me sinon, nou get lot kote aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn selwi ki demann kas prete, e li ena lintansion ferm pou retourn sa kas la, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li resi retourn sa, oubien Allah pou debout garan pou li zour qiyama. Kone dan kour de lavi, arive parfwa ou trouv ou an bezwin. Enn frer, li kapav ou prop frer, pret mwa enn ti kas ar twa. Ok. Answit, li rande. Donk, nou trouv sa, kouma nou dir dan lavi sosial, ed enn a lot. Me selman dan lot kote laba ki arive. Pret mwa kas la ar twa, li demann. E pret mwa enn ti kas ar twa. E pret mwa enn ti kas. Letan bannla trouv li pe koz avek enn kikenn, get li kouma la. Kouma li ale? San ki li demann twa kas la, li fini gagn sa tit la, aster. Kouma ou trouv li pe koz avek enn kikenn, ki kone li pe fer la? Ena dimoun koumsa. Me selman sa ki sa dimoun la pa kone, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena enn dimoun ki demande exsepte ki Allah ogmant so povrete. Sa ki nou bizin per aster. Frer, kantite ou dan difikilte, kouma nou dir dan langaz kreol, manz ar li ou. Manz ar li, pa al dimande. Pou al dimande la, sa, on dirait vreman ou'nn ariv lor pwin extrem sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena enn personn ki demande exsepte ki Allah ogmant so povrete. Vedir li pou res demande. Get sa dimoun ki demande la. Bliye sipa li'nn fer li vinn enn travay pou li, li res demande ziska so dernie zour, wi, non? Se hadith sa. Li pou res demande. Li pou sagrinan si li koumans ris inpe dan so fami koumsa, sa li pou kontign ale dan sa fason la. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li prefer ki enn dimoun, li pran so fousi, li al lor montagn, li koup lerb, li sarye sa lor so zepol, li vinn vann sa dan lavil. Kifer presize, on dirait mem dimoun trouv li pe vann lapay, pa fer nanye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li meyer sa, li fer sa ki al dimann dimoun. Parski sak kiksoz ki li demande, zour qiyama pou ena enn pwin nwar lor so figir. Sak kiksoz ki ou demande, zour qiyama pou ena enn pwin nwar, enn pwin nwar lor figir. Donk, kan dimoun la tann sa hadith la, pans bien alor. Nou dir bien, eski gagn drwa demann prete? Wi, gagn drwa. Pena nanye ki anpese la. Me selman, li lor enn difil bien finn. Parski si arive ou mor, ou ankor dwa, la ki problem la koumans vini. Donk, avan ki ou mor mem, pou diminn sa kiksoz ki apel demande la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini dir nou bann parol pou dir, fer nou konpran, pa demande. Enn fwa enn sahaba vini demande. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir, kisannla kapav donn li enn kiksoz pou li al vande? Soke. Li dir, ya Rasoulillah, mo demann 2 dinar. Ou dir, atann. Donn li enn kiksoz, dir li al vann sa. Apre 15 zour to vini. Apre 15 zour, letan sa sahaba la vini, enn, li retourn sa dimoun ki'nn donn li pou aste la. De, li ena 15 dinar avek li anplis. Trwa, li'nn aste enn kado pou Leprofet tou. Premie zour, kan li ti vini, ti vini avek lintansion de demande. Dan 15 zour, letan li vini, ki'nn ariv li? Li koumans donn kado tou. Imazinn ou, ou ti donn li premie kout li demande. Li gagn sa labitid la, la, wi, non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, non, pa donn li. Li dir, to kapav al vann kiksoz, wi, donn li sa. Kisannla kapav donn li enn kiksoz pou li al vande, donn li, fer li al vande. Tousala pou montre nou, ser frer, ki lakestion de demande, li permisib, me selman li pa rekomande ki ou fer li. E dernie kiksoz ki nou aprann pou azordi, demin, inshallah, nou vinn avek pinision la. Kan nou get dan Koran, kouma nou dir, kan nou dir bann verse, bann aya, aya vedir bann sign, pli long verse ki ena dan Koran koz konsernan det. Li ti sifi mo reflesi zis lor la. Aya 282 dan soura 2, Souratul Baqara, samem pli long ayat ki ena dan Koran. Ser frer, li koz konsernan det. Dan tou sa kiksoz ki ena la, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, li amenn det pou rapel dimoun dan so pli long verse. Zis pou nou konpran, ser frer, fer ladiferans ant drwa Allah ek drwa insan. Drwa Allah, se bann kiksoz ki li finn met obligasion lor nou, nou namaz, nou roza. Nou pa, on dirait, dir li dan enn fason de flatri. Me selman antan ki enn insan, inn arive nou rat namaz. Kisannla kapav dir, zame mo rat enn namaz dan mo lavi? Me selman ou sir ki ou pou lev lame, ou demann Allah pardon. Allah pardonn ou li. Mem ou rat namaz. Me insan, kan ou rat li, ou demann li enn tay zong, ou bliye tay zong la, ou pankor retourn li. Ou demann li enn elmet, ou demann li enn marto, ou al demann li kas. E ou pankor donn li so kas ziska zordi. Kouma ou panse sa insan la pe get ou? Fer diferans ant drwa Allah ek drwa insan. Kouma nou finn dir, ser frer, bazan lor sa bann hadith ki, alhamdulillah, nou finn tande la, nou trouve, wi, li permisib pou nou ed enn a lot, me selman li boukou pli rekomande, kouma nou dir, nou manz nou kou, nou pa demann kikenn, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala pa ogmant nou povrete. Demin, inshallah, nou vinn avek hadith ki montre nou ki enn dimoun ki mor avek det, ki pinision ki pe atann li. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.